terbaru. Nah, saat ini untuk kondisi di sekitaran irigasi Sekumpul. Nah, jadi untuk kepadatannya sudah kayak ini. Ya. Nah, untuk jalan arah keluar, nah, itu jalan arah ke Masjid Pancasila. Jalan arah ke Masjid Pancasila. Nah, supaya jelas di atas. Ini menuju Jalan A. Yani. Ini menuju Jalan A. Yani. Jamaah terus berdatangan lah. Jadi untuk kondisinya sekarang di sekitaran Sekumpul cukup padat di pagi hari ini. Nah, untuk arah ke sana kada usah ditakuni lagi, salangkan di mukanya aja kayak itu, apalagi sana. Nah, liwar padatnya. Ini hanyar bisukan kan acaranya dimulai habis asar mendengarkan ceramah Abah Guru Sekumpul, habis itu lanjut lagi pembacaan rotib. Terus habis itu hanyar salat maghrib jamaah dan dilanjutkan dengan pembacaan Maulid Al-Habsyi. Nah, jadi ini akses masuk dari Masjid Pancasila, Jalan A. Yani. Jadi jemaah terus berdatangan. Dan sekarang jam berapa? Jam 7.30. Nah, jam 7.30, jadi sudah lumayan padat. Han. Jadi apalagi pas waktu padat-padat kayak ini kula lah, perlu diingatakan banar. Inggih, hati-hati bawa barang bawaan buhan pian, jaga baik-baik, jangan sampai tapahurup. Bawa anak bini dijaga, bawa barang bawaan apa berataan lah. Inggih. Nah. Nah, ini jamaah dari apa itu? Ada. Di sini jam 7.30, jam 7.39. Jadi informasinya jam 7.39 untuk kepadatannya sudah lumayan. Nah, buhan pian lumayan padat deh nah. Nah, kepadatannya. Nah, arah sana makinnya. Nah. Arah ke situ, arah ke kubah. Nah, masuk. Nah. Inggih, beda 1 jam kula. Beda 1 jam. Jadi di sini masih jam 7.30. Mungkin di sana 6.30 lah. Alhamdulillah, inggih. Kada luar biasa banyaknya, inggih. Jutaan umat manusia akan bergabung, bertemu di Haul Abah Guru Sakumpul, entah itu dari Pulau Kalimantan, dari Pulau Jawa, bahkan dari luar negeri. Inggih, kan sudah ada beberapa bis dari Brunei Darussalam, habis itu pulang dari luar negeri. Inggih, banyak jamaah, masya Allah, luar biasa. Mudah-mudahan kita berkat cinta lawan waliullah, mudah-mudahan kita mendapat keberkahan dari beliau, mudah-mudahan kita selalu diridai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga pagi ini, siang, sore, malam terang benderang, Kang. Amin ya rabbal alamin. Inggih, mudah-mudahan harinya, mudah-mudahan hari ini cerah. Amin. Untuk saat ini harinya dasar cerah banar. Alhamdulillah. Diberitahukan kepada para jemaah agar pada bawaannya berhati-hati, terutama barang berharga seperti perhiasan maupun handphone Anda. Jadi, sekali lagi diberitahukan kepada para jemaah agar berhati-hati barang bawaan Anda. Abangnya asli orang Kalimantan ya? Siap, bujur. Orang Kalimantan. Betul, orang Kalimantan. Dan ini tepatnya berada di Kabupaten Banjar, Provinsi Kalimantan Selatan. Acara Haul Abah Guru Sekumpul yang ke-20. Dan acaranya itu dimulai dari habis asar. Setelah salat asar, itu mendengar ceramah Abah Guru Sekumpul, mendengar rekaman beliau, kemudian dilanjutkan pembacaan ratib. Setelah itu baru salat maghrib berjamaah, kemudian pembacaan Maulid Al-Habsyi, dan dilanjutkan dengan tahlil dan salat isya. Nah, acaranya lawas lagi. Saya mohon doanya, Kang, tahun depan bisa hadir ke Sekumpul. Amin ya rabbal alamin. Inggih, mudah-mudahan apa yang sampean hajatkan, apa yang sampean niatkan, mudah-mudahan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan sampean, bahkan mungkin sekeluarga, bisa berhadir di Haul Abah Guru Sekumpul di tahun depan. Masya Allah, ada yang hadir juga dari Tegal, Jawa Tengah. Siap, mantau. Kadang ulun di sini kebanyakan menggunakan bahasa daerah atau bahasa Banjar. Jadi, mohon maaf, minta rela sama kawan-kawan mungkin yang berada di luar sana yang kurang mengerti bahasa ulun, bahasa saya yang saya ucapkan. Kalau saya itu ulun. Nah, ini. صلوا عليه وسلم. Ya Bang, teman saya dari Tegal banyak yang hadir. Betul sekali. Entah itu dari Tegal, dari Tangerang, dari Surabaya, dari mana-mana, seluruh pelosok Indonesia, bahkan dari Aceh sudah beberapa hari lalu sudah datang. Bahkan ada yang dari mana itu jalan kaki. Masya Allah, luar biasa beliau. Jadi jalan kaki, habis itu kan nyebrang pulau, habis itu jalan kaki lagi dan sampai ke Sekumpul. Makan waktu mungkin 1 bulan, ada mungkin beberapa minggu. Insya Allah, mungkin nazar beliau. Oke. Mudah-mudahan apa semua jamaah, semua yang nonton live jua, mudah-mudahan semua diberi kesehatan, keselamatan, dikabulkan semua hajat, selamat dunia wal akhirat. Amin. Ulun jaga di posko Darul Hijrah. Masya Allah. Inggih. Jaga posko, Bang, pian parak, Pak. Luar biasa, inggih, berkah-berkah. Tentu saya dari Tegal banyak yang hadir. Hari ini ulun berangkat jam 2 siang. Mak, jam 2 siang dari mana tuh berangkat? Mun dari jam 2 siang berangkat, informasi nang kami dapat, entah itu dari grup WA atau nang lainnya, informasinya sanaklah. Jadi untuk jalan sendiri kemungkinan besar sekitar jam 10-an tuh ditutup dari intangan Darussalam, Pondok Pesantren Darussalam sampai ke Simpang Empat Bundaran Banjarbaru. Nah, jadi mungkin pian kada kawa lagi tuh parkir otomatis di belakang daripada itu. Ah, siap, inggih, kada apa. Bentar lah. Nah, inggih. Nah, Masya Allah. Apakah ada live di tempat inti? Pengen banget hadir tapi belum dapat undangan dan ridho. Nah, ulun jawab satu persatu lah apa nang ulun tahu. Jadi untuk tempat live-nya sendiri itu pas waktu acara atau hari H ada di Ar-Raudah TV, sanak lah. Nggih, di Ar-Raudah TV itu tempat apa namanya nih? Di Ar-Raudah TV. Nggih. Di Ar-Raudah TV pian bisa nonton langsung acara live-nya, nggih. Dimulai mungkin habis asar tuh, entah sudah live atau belum, ulun kurang tahu. Cuma biasanya habis maghrib itu pasti sudah live. Ar-Raudah TV, perlu digarisbawahi, Ar-Raudah TV lah. Nggih. Nah, jadi nonton di sana untuk acaranya itu sesudah salat maghrib. Nah, mungkin sebelum asar pun bisa sudah live juga bisa, atau mungkin siang ini ada live bisa juga. Nggih, nyata channelnya yang resmi itu Ar-Raudah TV. Nah, mungkin channel-channel yang lain yang lebih bagus mungkin atau siarannya ulun kurang tahu. Saya kurang tahu. Nggih. Silahkan bagi kawan-kawan mungkin yang tahu informasi channel mana yang melakukan siaran langsung yang mungkin sangat bermanfaat nih bagi kawan-kawan yang belum berangkat. Oh, pantauannya di sini masih belum, masih bisa. Oh, di sini masih belum, masih bisa. Nah, bisa disilahkan aja di komen. Mungkin informasi dari kalian itu sangat bermanfaat bagi kawan-kawan yang ingin berangkat ke sini. Jadi rekomendasikan ke sini, ke sini, ke sini. Nah, seperti itu. Kita jawab lagi qasidah yang ana suka dari Abah Guru Sekumpul Khobiri, Bang, menyentuh banget. Masya Allah. Inggih. Betul banget. Alhamdulillah. Kosong, kosong. Inggih. Duduk istirahat dulu. Nah, taruh. Duduk. Hah? Kayak kawa-kawa, cuma ini rahat acaranya kan habis maghrib. Biasanya sampai ke muka sana, anu jua, apa namanya? Inggih, kaina untuk sementara ini difokusakan pejalan kaki, Bang. Nah, satu persatu lah. Alhamdulillah, seluruh jamaah yang hadir disehatakan lahir dan batin, kabul segala hajat dan niatannya, hajatnya, amin ya rabbal alamin. Dapat doa dari dangsanak kita Hadi Purwanto. Dari Fathur Haq, apa nih? Fathuri Haq. Selamat dan bahagia dan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa hadir di haul Abah Guru Sekumpul. Barakah tahun depan insya Allah bisa hadir, amin ya rabbal alamin. Dari Haji Fathuri di Jakarta. Masya Allah, Bang. Inggih, mudah-mudahan apa nang pian hajatakan, apa nang kita hajatakan semuanya dikabulkan oleh Allah dan apa yang kita kerjakan mendapatkan keridaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Taufik Hidayah dari Banjarbaru, jalan Kakak. Koler. Pan, inggih lanjut. Inggih, silakan. Nah, bentar ya lah, marah saya lah. Nah, terima kasih banyak. Insya Allah. Nah, alhamdulillah. Nah, infonya dapat wadai dulu. Masya Allah. Nah, dapat, insya Allah dapat rezeki wadai kita. Bismillahkan dulu. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Duduk dulu kita. Tisunya tagugur. Sedang makan wadai dulu nah. Ulun di Jakarta lagi kada kawa umpat. Salam haja sanaklah, siap. Waalaikumsalam, keselamatan atas pian sabarataan. Amin. Inggih, hai sabarataan. Dari Akmal Hans Norfaza, inggih. Mix Project, mudah-mudahan tahun depan bisa ke sana. Amin ya rabbal alamin. Mudahan kabul hajat pian. Hajat sabarataan. Abdul Malik Samarinda hadir. Samarinda liwar banyaknya jua sanak ai. Inggih. Bujur banar. Ini tisu, Kak, bekas tadi tangan, Kak. Nah, terima kasih lah. Ya. Ini singgah maninggalakan bakas banyak nah. Nagara hadir, alhamdulillah. Banyak kakawanan dangsanak-dangsanak tadi ulun kan sudah ada jua yang bapandiran dari mana, dari mana, dan luar biasa banyak antusias dari Palangkaraya. Dikiau. Inggih. Ya, jadi banyak banar dari Palangkaraya, dari Pangkalambun tadi, dari mana-mana, dari Nagara ada jua. Lalu inggih banyak dari Hulu Sungai, hampir seluruh penjuru yang ada di Kalimantan, bahkan di Pulau Jawa. Inggih. Ambalai hadir jua. Ambalai itu daerah mana? Kurang tahu nah. Inggih. Ambalai. Insyaallah ada dari petugas, alhamdulillah sudah mulai berdatangan jua membantu untuk ketertiban, untuk kelancaran acara pada hari ini, alhamdulillah. Mudahan semuanya kita diberi kesehatan, disehatakan badan. Amin. Mudah-mudahan zahir batin, mudah-mudahan sehat awak sabarataan. Hai, hai sabarataan, Dayat Nur Hidayat. Nah, inggih. Dan ini posisinya sanaklah di arah pintu keluar di Masjid Pancasila, arah keluar, arah menuju Jalan Ayani. Dan ini arah menuju ke Sekumpul, salah satu akses menuju arah ke Sekumpul melewati irigasi. Nah, tuh, tuh. Nah, makam Abah Guru Sekumpul. Nah, jadi untuk jemaahnya di sana dah sudah kada perlu ditanyakan lagi. Salang, sedangkan yang di pintu keluar aja kayak itu, apalagi yang di dalam. Tuh. Lautan manusia. Berapa orang, Bang, yang hadir? Kada kahitungan. Terima kasih. Inggih, terima kasih banyak jua. Alhamdulillah dapat wadai tadi dari dangsanak-dangsanak. Kada batakun mulai mana lah tadi, inggih han, karamian mambacai chat bubuhan pian. Kada ingat lagi batakun mulai mana tadi. Inggih. Mana tingkas mana tadi lah? Minta rela kalau ada yang kada tabaca lah. Daerah pinggir, daerah paminggir, Mang. Inggih, ulun kada tahu, minta rela. Inggih. Pokoknya apa namanya nih? Inggih, kalau ada yang kada tabaca minta rela ulun, dan ada yang kada tahu ulun minta rela jua. Di situ sudah penuh kah? Kalau di sini, kalau pian jalan kaki, insya Allah masih bisa aja. Soalnya jamaah, tapi mungkin untuk parkiran, parkiran mungkin ya kada perlu ditanya, mungkin jauh dari sini sampean parkir. Nggih. Kosong dia. Mantap, Bang. Dari Tapin Rantau, Tapin Rantau hadir, Masya Allah. Inggih, banyak dari jamaah dari Tapin Rantau sudah melintasi Margasari tadi, daerah Martapura. Alhamdulillah, inggih, kira-kira sudah banyak yang sampai di sekitaran Sekumpul Martapura. Salam untuk Abah. Waalaikumsalam untuk Abah. Inggih. Di Al-Karomah kaya. Di Al-Karomah kaya. Maksudnya? Di Al-Karomah kaya. Di Al-Karomah. Ya, apa ya? Di Al-Karomah. Al-Karomah tadi padat parkirannya. Parkirannya di Masjid Al-Karomah itu dari malam tadi. Bukan malam tadi, kayaknya malam kemarin. Malam Sabtu, iya. Malam Sabtu, Jumat malam Sabtu, iya. Dari malam Sabtu itu parkirannya sudah full. Mang, itu di mana Martapura? Ah, Sekumpul. Iya, Sekumpul tuh ya di Martapura kula ai. Inggih. Ya. Di Martapura, tepatnya berada di Sekumpul. Hai jua, hai, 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 hai semuanya. Mengucapkan hai, hai sabarataan. Inggih. Dari Rantau Tapin, salam dari Banten. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Di Masjid Al-Karomah macet kah? Kada usah dikisah. Amun di situ lumayan, Bang. Kayaknya tadi kalau ulun tadi pagi tadi lah, bukan pagi sih, subuh, sebelum subuh itu masih ramai lancar, kada macet. Cuma kalau untuk jam segini kayaknya macet, nggih. Jadi berhati-hati atau mungkin cari jalan alternatif bisa jua, nggih. Soalnya parkiran tadi sudah membludak sampai keluar Masjid Al-Karomah tuh sudah parkir sepeda motor, parkir mobil. Berkah sabarataan lah, amin ya rabbal alamin. Titip salam wan Abah Guru, insya Allah. Abah Guru, kita mahaul Abah Guru sana, kaya kita hadiah, berhadiah. Mungkin yang kada bisa hadir bisa kita sama-sama berhadiah. Al-Fatihah untuk Abah Guru Sekumpul ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khususan Syaikhuna Abah Guru Sekumpul. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Lanjut lagi kita baca komenan. Kena ulun jam 11 handak ke sana. Jam 11 pian mulai mana? Inggih, mun mulai Amuntai baik. Nonton aja gin. Inggih. Jam 11 mulai mana? Mun parak sini ayo. Inggih. Informasi nang kita dapat untuk apa namanya nih, jalan, penutupan jalan itu dari Pondok Pesantren Darussalam ditutup kisaran jam 10-an ini. Jadi ditutup sampai kurang lebih, sampai di perempatan Banjarbaru. Simpang Ampat Banjarbaru itu akses untuk sepeda motor ataupun mobil ditutup ujar. Nah lah, untuk bujur kadanya kurang tahu ulun. Inggih. Silakan, mungkin ada yang lebih tahu, silakan menambahkan. Di muka Masjid Pancasila kah, Mang? Di Masjid Pancasila kan, Mang? Inggih, itu yang paling muka tuh Masjid Pancasila kula. Nah, itu Masjid Pancasila. Nah, tuh paling muka tuh Masjid Pancasila. Masya Allah. Itu Masjid Pancasila. Nah, berarti tahu pian. Alhamdulillah ada yang live, mudahan barokah lah. Salam dari Malang sanak lah. Masya Allah, inggih. Alhamdulillah. Inggih, mudah-mudahan jaringannya lancar, mudah-mudahan awak rasa nyaman, mudah-mudahan kadada kendala apa-apa. Insya Allah live, inggih. Tapi untuk acaranya, sekedar informasi gasan sabarataan. Untuk semuanya, untuk acara inti, pas waktu acaranya itu kena bubuhan pian sabarataan langsung nonton di Ar-Raudhah TV lah, channel resmi dari Musala Ar-Raudhah. Jadi Ar-Raudhah TV perlu digarisbawahi, live-nya di Ar-Raudhah TV. Acaranya biasanya dari salat maghrib. Nah, habis salat maghrib itu sudah bisa menonton buhan pian sabarataan. Kamu, apalah, kurang bisa bahasa Indonesia. Jadi acara intinya dimulai dari habis maghrib sampai salat isya berjamaah. Nah, acara intinya perlu digarisbawahi, acaranya di bisa nonton kalian semuanya resmi, itu channel resmi di Ar-Raudhah TV. Bang, parakkah lagi lawan Sakumpul? Oh, liwar parak ngini. Ih, kada sampai setengah pal lagi. Nah, tuh cuma di sana liwar macetnya dah. Ih, jadi rasa Kayapa kaytu nah makinnya ai kalau manambah jajal. Jadi di sini aja. Iyalah, abang di sini aja, amang di sini aja. Nah, tuh, tuh, tuh. Nah, nah tuh, nah tuh kan ada. Nah, tuh makam Abah Guru Sekumpul. Nah. Nah, arah di sana luar biasa padatnya. Nah, padat mana dah di simpang ampat. Di sini aja asa ngalih bahinak. Makinnya nang di sana. Dari Tanjung, masya Allah, nang dari Tanjung, inggih. Dari mana nih tempatnya? Dari mana nih tempatnya? Maksudnya? Oh, tempat live-nya ini di Sekumpul, Kabupaten Banjar, Provinsi Kalimantan Selatan. Nah, mungkin yang belum tahu atau yang belum pernah tahu, nah, jadi ini merupakan acara setahun sekali. Nah lah, setahun sekali haulan Abah Guru Sekumpul. Dan kalau untuk acaranya sendiri sebenarnya itu rutin. Acaranya rutin, acara setiap malam Senin pembacaan Maulid Habsyi di Musola Ar-Raudhah. Pembacaan rutin, cuma berhubung, inggih kosong, silakan. Inggih, jadi apa namanya, bisa nonton. Kalau mungkin minggu ini bisa nonton, minggu depan pun bisa. Jadi acaranya rutin, dan kalau untuk acaranya sendiri itu khusus laki-laki lah. Nah, acaranya khusus laki-laki. Tapi untuk haul, haul ini kan umum, jadi lelaki bibini. Nah, seperti itu informasinya. Lagi ngapain itu, Bang? Ini lagi acara haul Abah Guru Sekumpul yang ke-20. Abah Guru Sekumpul sendiri merupakan ulama karismatik, salah satu ulama besar yang berada di Kabupaten Banjar, lebih tepatnya di Kota Martapura, Provinsi Kalimantan Selatan. Semoga suatu saat nanti saya bisa ke Sekumpul. Salam dari Blitar. Siap. Waalaikumsalam. Mudah-mudahan keselamatan gasan antum sabarataan yang ada di sana sekeluarga. Halo Bang, halo juga Bang. Ada berapa orang? Kalau bertanya berapa orang, sulit menjawabnya. Bagaikan menghitung pasir di lautan, bagaikan, tak bisa lah. Pokoknya sulit. Car Free Day. Masya Allah. Betul. Car Free Day. Dari Tanjung, mudahan sehatan sabarataan. Amin. Umpat nyimak lah, siap. Bismillah, niat hadir. Amin. Mudah-mudahan bisa berhadir. Untuk saat ini pantauannya dari Masjid Pancasila ke situ. Nah, jadi informasinya kayak ini kepadatannya. Salam sekumpul, saya dari Sulawesi Barat, pecinta Abah Guru Sekumpul meskipun tak pagi sana. Nah, tak lagi di sana mungkin. Mudah-mudahan suatu hari nanti saya bisa pergi sana kalau panjang umur, amin. Mudah-mudahan Has, apa namanya, Hasri Has, Hasri Has Has. Insya Allah, inggih, mudah-mudahan dikabulkan hajat, dipanjangkan umur, disehatkan badan, mudah-mudahan sampean bisa ke depannya nanti bisa menghadiri, bisa berhadir ke Sekumpul. Amin ya rabbal alamin. Mudahan tahun kena kawa tulak, amin. Mudahan kabul hajat pian, Razil Ardiansyah. Nggih, mudah-mudahan kawa kaina dilancarakan, disehatakan badan, dimurahkan rezeki. Mudah-mudahan kawa bubuhan pian hadir sabarataan kita dalam acara haul Abah Guru Sekumpul nang ke-21 tahun dudi. Mudah-mudahan jam 10 full kah, Mang? Informasi yang ulun dapat untuk, apa namanya, dari kakawanan, dari grup WA dan sebagainya, untuk penutupan jalan, bukannya full, lebih tepatnya penutupan jalan dari Pondok Pesantren Darussalam sampai ke Simpang Ampat Banjarbaru. Nah, Simpang Ampat perempatan Banjarbaru itu dilakukan penutupan jalan kurang lebih jam 10-an jam mulainya. Jadi jam 10-an akses masuk pakai sepeda motor ataupun mobil sudah ditutup. Jadi, tapi kalau mungkin bubuhan pian handak bejalan, parkir di Lapangan Murjani atau mungkin parkir jauh-jauh dari Telok Selong situ, kawa banar mun hakun bejalan, inggih. Tapi ngarannya orang banyak, itu yang jauh tuh rasa dekat, nang dekat merapat. Nah, masya Allah. Oke, salam-salam sabarataan. Ini daerah mana, Bos? Aku baru manyimak nih. Ini daerah Martapura, lebih tepatnya di Sekumpul, Martapura, Kabupaten Banjar, Provinsi Kalimantan Selatan. Ulun handak tulak habis juhur, ulun dari Handil Bakti. Amun dari Handil Bakti habis juhur, ya kemungkinan besar pian sampai di Pakauman. Kemungkinan, inggih, munnya dari Sungai Tabuk kan. Inggih, perkiraan, inggih. Mudah-mudahan ai ke sini lagi kan kaya itu. Kawa sama haja dimanapun pian sampainya. Insya Allah sama haja. Mudah-mudahan disehatakan, diselamatakan kita sabarataan. Amin ya rabbal alamin. Siaran langsungnya malam ini di mana? Nah, untuk informasinya kita ulang kembali untuk siaran langsung yang resmi nih di acara pada malam hari ini itu dilakukan atau disiarkan langsung di Ar-Raudah TV. Jadi buat semua kawan-kawan, dangsanak, kula-kula sabarataan nang mungkin kada bisa berhadir dalam kesempatan kali ini bisa langsung menonton live di channel YouTube Ar-Raudah TV. Nah, Ar-Raudah TV perlu digarisbawahi, Ar-Raudah TV lah. Mungkin di saat ini belum live lagi, tapi next ke depannya biasanya ada di siaran, apa namanya nih, kondisi saat ini biasanya ada aja. Pian di mana itu, Mang? Parak irigasi kula, inggih arah masuk. Nah, parak irigasi patokannya, ini irigasi. Nah, tuh patokannya parak banar kalo tuh, paling sekitar 300 meter atau mungkin setengah pal dari Musala Ar-Raudah, dari puncak acaranya. Inggih. Kaya apa banyak lih urangnya. Mak kada dikisah lagi kalau masalah urangnya tuh liwar banyak. Ibarat kata tuh kada kahitungan ai, ibarat kaya mahitung pasir di laut, pasir di pantai. Nah, sama mahitung buih di lautan. Lautannya tanang lih, kada bebuih, sanak lah. Wah, minta rela. Ar-Raudah TV, bujur, inggih Ar-Raudah TV. Nah, di situ kaina acaranya. Bujur lah, perlu digarisbawahi buat semuanya. Jadi live-nya di Ar-Raudah TV. Acaranya dimulai biasanya kalau di sini acaranya ba'da asar atau sesudah salat asar. Habis itu dilanjutkan membaca ratib, ratibul haddad, ratibul atas. Tapi itu kada tahu entah itu disiarkan atau kada. Dan dilanjutkan salat maghrib berjamaah, terus pembacaan Maulid Al-Habsyi, terus tahlil, doa, dan salat isya berjamaah. Nah, itu rangkaian acaranya. Itu acara rutinan setiap malam Senin, dan ini kebetulan karena haul beliau, makanya itu luar biasa padatnya. Dan biasanya untuk siaran pun dimulai dari habis maghrib kayaknya. Silahkan pantau aja lah Ar-Raudah TV. Nah, di situ luar biasa. Insya Allah, nah, kada, ya, karena ini, karena jaringannya, masya Allah, jadi mungkin patah-patah. Mang, jamaah gitu bejalan mulai mana? Macam-macam, ada nang mulai Al-Karomah, ada nang sapal bejalan, 2 pal, 3 pal, sampai ada yang 5 pal bejalan, 5 kilometer. Mbah sampai Masjid Al-Karomah, ada yang dari Banjarbaru, dari Simpang Ampat Banjarbaru, ada yang mungkin parkir di apa, Lapangan Murjani, ada sudah, inggih. Nah, jadi luar biasa. Mudahan ai sehat sabarataan. Amin ya rabbal alamin. Akmal Hans, dasar bujur jaringannya di sini karena orang banyak, kan jaringan terbagi. Nah, makanya itu, inggih, haulan rasa sunyi. Imbah haulan rasa sunyi. Nah, bujur banar. Inggih, imbah haulan amun nang ini, masya Allah, merinding pian. Hai jua sabarataan, Gang Muhaimin di mana, Mang? Nah, rasanya di belakang sana, tarus pian. Saingat ulun asa di sana pang lah. Inggih, arah tarus lagi pada Sekumpul jauh banget. Atau mun handak nyaman ke Gang Muhaimin, pian jalan belakang. Jalan belakang, jalan Banjarbaru, tambusnya kaina di Indrasari, arah de Stadion Demang Lehman kawa. Masih dikit situ ulun rumah, apa nih? Masih dikit situ ulun di rumah ulun ba-20. Masya Allah, rumah pian ba-20 orangnya. Amin, berkah selalu. Mudah-mudahan makin dimurahkan rezeki pian, disehatkan badan, mudah-mudahan kabul hajat kita sabarataan. Amin. Hari ini ulun tulak, inggih, mudah-mudahan nang tulak pun disampaiakan sini, diberi keselamatan, kesehatan. Amin ya rabbal alamin. Ini, Bang. Baik jamaah laki-laki maupun perempuan. Yang pertama, perhatikan barang bawaannya. Nah, insya Allah luar biasa. Inggih. Bantu relawan dulu mamutiki sampah. Inggih. Nah, perlu diperhatikan bagi kawan-kawan nih yang hanyar tulak lah, himbauan-himbauan diumpati. Nah. Nah, maka membawa kakanakan, membawa anak bini dijaga baik-baik. Inggih, jangan sampai tapahurup. Ulun relawan, masya Allah relawan. Inggih, buhan pian, inggih, mudah-mudahan disehatakan badan, bubuhan relawan, mudah-mudahan Mudah-mudahan dilancarakan lah acaranya. Mudah-mudahan pian sabarataan semuanya dikabulkan hajat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaina kami ke sana. Inggih, Bang, inggih, mudah-mudahan. Mudah-mudahan. Inggih, sampai mana pun buhan pian berangkat, sampai mana buhan pian sampai, mudah-mudahan sama haja niatnya. Inggih. Zona 3, zona 3 ulun kada tapi tahu. Kalau ulun sendiri tugas sudah semalam di zona 6 ulun. Inggih. Zona 3 berarti parak lagi lah lawan Sekumpul lah. Inggih. Maulidnya jam berapa? Jam maulidnya itu dimulai sesudah salat maghrib berjamaah. Nah, jadi sesudah salat maghrib, jadi nonton di Ar-Raudhah TV untuk pembacaan Maulid Al-Habsyinya lah. Habis itu haul hanyar betahlil. Hari ini haul almarhum Abah Guru Sekumpul kah? Inggih bujur, hari ini haul beliau. Haul beliau yang ke-20. Itu daerah mana, Bang? Ini daerah Sekumpul, Martapura, Kabupaten Banjar, Provinsi Kalimantan Selatan. Di Instagram ja, Mang, jaringan lelet. Nah, masalahnya Instagram ulun lagi anu, kadada ja apa ya lah. Inggih, channel kadada ma-update di Instagram ulun, inggih. Minta rela lah. 4 juta kalau kada salah. Apa ya 4 juta? 4 juta. Bang, ulun nanti mau ke situ habis asar. Oh, habis asar. Masya Allah, inggih ayuha. Inggih, berarti parak haja rumah pian. Inggih, mudah-mudahan sampai mana pian umpati arahan dari relawan, dari panitia. Inggih, ayuha. Aku minta doanya biar bisa tahun depan hadir. Amin. Kita doakan semuanya yang hadir. Mudah-mudahan apa yang kita hajatkan, apa yang kita niatakan, mudah-mudahan didengar oleh, dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ingat jua himbauan dari panitia lah, tulak barasih, semuanya bulik pun barasih. Jadi umbah makan minum dibuang ke tempat sampah, disimpan dulu, bila ada tetamu tempat sampah langsung dibuang. Nah. Kayaknya sampai, Bang. Minta rela kalau ada yang kada tabaca komenannya lah, minta rela, inggih. Salam dari Tanjung, inggih, salam balik. Bang, ulun nanti masuk ke situ, mau ke situ habis asar. Inggih, Samarinda hadir. Habis asar, habis asar ya, mudah-mudahan ai, inggih, sampai mana pian sampai di situ, inggih, mudah-mudahan ada aja tripod ya, ya. Samarinda hadir. Masya Allah, dari kawan-kawan dari Samarinda banyak juga sudah yang sudah berhadir di sini. Mudah-mudahan pian bisa jua untuk kedepannya hadir. Ulun hanyar dua ke situ, hanyar jua ke situ. Inggih. Alhamdulillah, amin ya rabbal alamin. Ulun asli Martapura, tinggal di Barabai. Mudahan tahun kena kawa tulak. Amin. Mudah-mudahan kawa tulakan sabarataan, sakeluargaan semuanya. Bubuhan pian mudah-mudahan. Salam dari Tanggul Jember, Bang. Inggih, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Palembang hadir, Masya Allah, raminya lah, Mang. Inggih. Selamat pagi, pagi jua. Masya Allah, raminya. Acara apa itu? Acara Haul Abah Guru Sekumpul nang ke-20. Inggih. Dari Banjarmasin kawalah masuk ke dalam. Dari Banjarmasin kemungkinan besar pian, rekomendasi lah. Kalau jalan Sungai Tabuk, pian kalau dari Banjarmasin kemungkinan besar liwar padatnya. Alternatif pian bisa jalan tol, jalan Pal 17, ambil belakang bandara. Insya Allah mungkin taparak sedikit, atau jalan A Yani liwar macetnya jua pang, informasi nang ulun dapat kaya itu dulu. Inggih. Mungkin ada informasi terupdate dari kakawanan kita, silakan di komen aja lah. Udah sarapan pagi? Alhamdulillah sudah, Bang, luar biasa. Kalau masalah makanan, minuman dan yang lainnya kada perlu ditanya lagi di acara haul, semuaan gratis tis tis tis. Masya Allah, luar biasa lah. Padang Sumbar hadir, siap. Sidoarjo nyimak, inggih. Mungkin ada dari kawan-kawan atau dangsanak kula-kula yang kurang, kawan-kawan yang tidak mengerti bahasa daerah Banjar. Nah, saya secara pribadi mohon maaf, inggih, mudah-mudahan bisa mengerti lah, minta rela. Dari Pal 1 pang kawalah masuk, mulai jam 9 pang ulun turun. Mulai Pal 1, mulai Pal 1. Ya, mudah-mudahan ai lah. Soal informasi nang kita dapat itu kalau dari Banjarmasin itu jam sudah ditutup di Bundaran Banjarbaru, Bundaran Simpang Ampat Bundaran Banjarbaru itu akses, informasi yang ulun dapat itu ditutup. Nah, jadi jam 10 siang ini, ini jam berapa gerang? Nah, jam 10 lah. Inggih. Nah, itu informasi yang ulun dapat. Bujur kadanya kada tahu. Nah, lagi di mana pian? Ini lagi di Sekumpul Martapura, lebih tepatnya akses menuju ke Sekumpul dari Masjid Pancasila ke, nah, ke Sekumpul. Assalamualaikum, ulun umpat hadir nah. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Inggih. Acara apa itu, Bang? Acara Haul Abah Guru Sekumpul nang ke-20. Pian badiam di mana? Di Marabahan. Ulun di Lok Bayur. Minta rela kada tahu nah. Inggih. Ulun jam 3 sore ulun ka situ. Inggih, yang ingin berhadir mudah-mudahan dikabulkan, dilancarakan, mudah-mudahan kawa kita sama-sama semuaan berhadir. Doain aku ya, amin. Mudah-mudahan kita doakan semuanya apa, sepanjang umur, sehat badan, murah rezeki, dan mudah-mudahan apa yang kita hajatkan, baik itu hajat dunia ataupun hajat akhirat, dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan apa yang kita jalankan, apa yang kita usahakan mendapatkan keridhaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulun, Mang ai, rumah parak Sekumpul, Masya Allah. Han, nang membawa anak bini jangan sampai talapas, apalagi tapahurup. Nggih. Mang, jam 3 sore pian masih live kah? Nah, kada tahu lagi. Munnya baterai HP masih ada, jaringan nyaman, mungkin bisa jadi live. Nggih, silahkan pantau aja. Selain daripada ulun kurang tahu pang lah, inggih silahkan dari kawan-kawan semuanya untuk acara sebelum acara ulun kurang tahu channel mana mungkin yang rekomendasi yang menayangkan ini kehadiran live, kehadiran dari para jamaah lah, atau mungkin kepadatannya kaya apa, kaya apa, ulun kurang tahu channel mana yang secara, ya, yang bagus lah rekomendasi, kurang tahu ulun. Kalaupun ulun tahu pasti disampaikan, dan mungkin buat kawan-kawan yang tahu silahkan tulis saja di kolom komentar lah. Melihat mukanya pang yang live, janganlah. Salam sehat dari kaya raya dan bahagia. Salam, amin. Mudahan hajat ulun handak tulak. Tapi abah ulun aur pang. Lah, tulak sorangan. Rumah ulun di Banjarmasin, inggih. Mang, live pian sampai jam berapa? Sampai habis baterai? Kada, kada, kada. Inggih, sampai HP pina panas banar, ampih live ulun. Mang, malihat pang muha pian nang live gagah. Gagah banar, gagah bila dibuat dalam karung, liwar gagahnya. Assalamualaikum, Mang, urang mana? Urang Marabahan. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ulun kada bisa hadir, inggih, live pun kita semuanya, informasi ulun ulang kembali. Untuk yang kada bisa berhadir, kita sama-sama nonton. Nah, inggih, kalaupun kada secara anu ini kan kawa di live streaming Ar-Raudah TV lah, perlu digarisbawahi di Ar-Raudah TV channelnya, bagi mungkin dangsanak nang kada kawa berhadir. Ulun kamarian ka sana, inggih. Ulun wan abah ulun, Masya Allah, inggih, Abdullah, Abdullah. Semoga para jamaah haul Abah Guru Sekumpul diberikan kesehatan hingga kembali ke kampung halaman. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Amin. Doa dari. Assalamualaikum Bang, nanti mau hadir haul Habib Soleh Tanggul Jember bulan April. Inggih, amin. Mudah-mudahan kita bisa berhadir juga ke sana. Ulun ini handak tulak, siap. Inggih, mudahan selamat sampai ke tujuan. Itu di mana, Bang? Ini di Sekumpul, lebih tepatnya di arah Masjid Pancasila menuju ke Sekumpul. Nah, pian tempatnya di mana? Iya, di sini. Nah, dari Masjid Pancasila. Apa handak menciduk kah? Nah, Masya Allah. Nah, sampai ke situ. Nah, sampai ke situ, luar biasa padatnya. Inggih. Salam dari Kapuas, Mang. Siap, salam balik, Mang, Mang, Mang. Iya. Rest area berapa garang? Rest area berapa garang? Kada kahitungan. Nah, kayak ini aja. Satu jalan dari Handil Bakti sampai ke Sungai Tabuk. Nih, yang dilewati tadi. Itu lebih dari 30. Itu cuma jalan dari berapa kilometer ada? Itu lebih dari 30 rest area. Yang mungkin ada yang dari pribadi atau yang lainnya lah. Bang, acara apa ini? Haul Abah Guru Sekumpul yang ke-20, merupakan ulama karismatik, salah satu ulama besar yang ada di Martapura, Kabupaten Banjar, Provinsi Kalimantan Selatan. Posisi di mana, Mang? Bang, tempatnya? Lebih tepatnya, ya ini juruan patokannya nah, Masjid Pancasila. Amin. Bismillah, tahun depan semoga bisa berhadir langsung. Amin. Mudahan kabul. Kenal Ones, Bang? Ah, mun tahu di channel YouTube-nya tahu, inggih, cuma berhubung kita orang biasa. Nah, kalau YouTuber siapa yang kada tahu Ones? Nah, bujur, Bang Ones, masya Allah. Amin, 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 amin. Di mana, di mana, di mana, di mana, di mana, di mana? Ini patokannya, jar ulun, dari Masjid Al-Qur'ah, Masjid Pancasila. Masuk ke dalam. Ulun pernah ke sana, tapi pas bukan haulan beliau. Inggih. Assalamualaikum, Bang, orang mana? Orang Marabahan. Mang, tadi kameranya buram. Inggih, karena jaringan lah. Jadi buram tuh bukan karena apa, bisa jadi karena jaringan. Di Sekumpul, Martapura, Kalimantan Selatan, acara Haul Abah Guru Sekumpul nang ke-20, bujur, semoga barokah, amin. Live ni menambah jam tayang jua kah kaitu di YouTube, Mang? Kada, ulun padahakan kalau live itu kada menambah, kurang tahu pang lah, setahu ulun kada menambah jam tayang. Dan bagi yang mengejar jam tayang bisa jua pang. Ulun kurang tahu, mungkin yang lebih tahu bisa di komen lah, atau cari dulu, searching buhan pian. Rumah kakak ulun di Gang Hijrah. Gang Hijrah parak banar, beseberangan tuh lawan anu, Musala Ar-Raudhah. Inggih, mudahan tahun depan bisa ke sana. Amin. Katanya jadi panitia haul, katanya, Bang. Inggih. Sebelumnya, beberapa hari sebelum ini, umpat jua, inggih, ulun bertugas di zona 6. Jadi masuk jalur, salah satu jalur alternatif dari Hulu Sungai ke Sekumpul. Nah, melewati daerah ulun. Inggih. Malam tadi masih bertugas ulun, inggih, malam tadi. Jadi habis tuntung bertugas, istirahat satumat, guring, habis itu hanyar meluncur ke sini, kan ke rumah keluarga. Inggih, ke rumah keluarga ada ulun, inggih. Jadi kumpul keluarga sabarataan kan. Makanya tengah malam tadi ulun berangkat. Ada kakak ulun kah apa hanyar lewat kah? Kakaknya kada tahu. Ini untuk kondisi saat ini di jam 8.30. Nah, kalau di sana kondisinya seperti itu. Nah, kalaupun kada jelas untuk resolusinya, biasanya karena faktor jaringan bisa jadi. Umur pian berapa? Umur ulun tangguhi, masya Allah, kada, kada, kada. Umur ulun 20, 20 berapa lah? 27. 27. Betakun umur malah ngini, Prime. Baju putih. Nah, yang mana nih kah? Nah, baju putih. Nih, baju putih. Nih, baju putih. Ulun bawa baju jubah. Baju jubah ada bawa, ada bawa ulun baju jubah. Bawa baju jubah, bawa jas hujan, bawa paket lengkap, bawa sajadah. Nah, bawa baju jubah. Jadi kaina besalin sudah paparak, paparak sore lah kaina hanyar besalin. Soalnya kaina kan bersih-bersih jua dulu kaitu nah. Masa nang kaini, masa nang kaini, apa namanya, selajur. Acaranya jam berapa? Untuk acaranya buat informasi gasan sabarataan untuk semua yang nonton live. Untuk acaranya sendiri dimulai sesudah salat asar berjamaah, terus dilanjutkan mendengarkan, sama-sama mendengarkan ceramah Abah Guru Sekumpul, rekaman beliau. Habis itu hanyar membaca amaliyah, Ratibul Haddad, Ratibul Atas, baca amalan-amalan, terus salat maghrib berjamaah. Setelah salat maghrib dilanjutkan dengan pembacaan Maulid Al-Habsyi, terus tahlil dan doa, dilanjutkan dengan salat isya berjamaah. Itu acaranya. Sudah lewat. Acaranya jam mana? Sudah lewat kupiah putih. Oh, nang kupiah putih, senggol kah? Masya Allah, banyak nang kupiah putih. Masya Allah. Inggih. dan Kompleks Madani. Hai, inggih, umur ulun 9 tahun, umai ding, 9 tahun kah, inggih. Ya, mudahan diberi kesehatan, mudahan tambah pintar, mudahan menjadi anak yang solehah, berbakti kepada kedua orang tua, mudah-mudahan menjadi orang nang bermanfaat bagi nusa dan bangsa. Nah, kabul hajat pian, hajat orang tua pian, hajat kita sabarataan, amin ya rabbal alamin. Pian sudah punya istri lah? Ah, jawabannya ada yang kawa menjawabakan. Ulun handak jua ke sana acara Guru Sekumpul. Jadi mulai setelah asar, iya, setelah asar. Cuma yang lebih tepatnya biasanya untuk siaran langsung itu dimulai dari habis maghrib, seingat ulun gitu. Kaya itu pang lah. Habis maghrib. Habis maghrib itu maulidnya. Uyuh, lawas kalawasan berdiri. Kita pantau orang-orang aja nah. Nah, kaya itu aja kayak. Tapi kada kelihatan. Ulun handak tulak nih, sudah di Banjar. Masya Allah. Inggih, ayo mudahan selamatan sampai ke tujuan. Amin ya rabbal alamin. Sampai di mana buhan pian yang mana berangkat, sampai di mana buhan pian kawa. Jangan dipaksaakan, umpati arahan dari panitia. Inggih, tinggal sini, parkir di sini, kaya ini, kaya ini, kaya ini, umpati aja. Insya Allah bagus saja toh. Terima kasih kakak, nanti live lagi. Siap, insya Allah. Insya Allah kita cas. Aduh hai, mencas HP. Amin, amin, amin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Izin absen menyimak, ambil barokahnya. Amin ya rabbal alamin. Siap, inggih. Mudah-mudahan apa yang kita hajatkan, baik hajat dunia ataupun hajat akhirat, mudah-mudahan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Dekat mana? Dekat mana lah? Dekat, dekat, dekat mana? Dekat, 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 dekat Masjid Pancasila. Patokannya Masjid Pancasila. Terus tuh irigasi. Di sini irigasi. Ini irigasi, terus arah ke sana menuju ke Sekumpul. Tuh, tuh, tuh ada tulisannya ini. Ah, itu di Martapura kah? Inggih, ini di Martapura. Kami ada di SMP 2 MTP. Oh, lumayan jauh SMP 2, inggih. Cuma untuk akses menuju sini kawa, cuma padat. Nah, kaya itu dulu infonya. Salam dari Jakarta. Inggih, waalaikumsalam. Jua keselamatan atas pian sabarataan yang lagi ada di Jakarta, mudah-mudahan diberikan kesehatan, semoga bisa ke sana, amin ya rabbal alamin. Masya Allah jamaah, insya Allah jamaah, semoga semuanya yang hadir mendapatkan keberkahan, barokah dan syafaatnya berkat haul hari ini, amin ya rabbal alamin, amin. Mudah-mudahan kita mendapatkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan kelak kita berkat cinta dengan waliullah, berkat cinta dengan kekasih Allah, kita diberikan akses nang nyaman, nah, menujunya, menuju surganya Allah Subhanahu wa taala. Jam berapa acara haulnya dimulai, Kakak? Untuk jamnya sendiri ulun ulangi lagi, jamnya habis salat maghrib. Nah, cuma sebelum salat asar itu, apa namanya, sesudah salat asar itu mendengar ceramah dulu. Dengar ceramah, rekaman ceramah, rekaman ceramah Abah Guru Sekumpul, habis tuh hanyar membaca ratib, membaca ratibul haddad, ratibul atas, hanyar salat maghrib. Habis salat maghrib, habis itu hanyar pembacaan Maulid Al-Habsyi. Bismillah, semoga lancar berjalan. Amin, amin, amin ya Allah rabbal alamin. Orang mana pian? Orang Marabahan. Salam dari Kotabaru, Kak. Siap. Nggih, waalaikumsalam. Keselamatan gasan pian sabarataan nang lagi menonton live dan gasan sabarataan pokoknya. Inggih. Hanyar banar keluarga ulun, anu, apa, hanyar datang ziarah di Kotabaru beberapa hari nang lalu. Hanyar banar tahun baru tadi. Salam dari Balikpapan. Inggih, salam balik. Amin. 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 Kok amin tanda tanya? Amin. Mengucap hai, hai jua sabarataan. Salam dari rantau. Masya Allah, rantau, rantau. Inggih, salam balik dari kami yang ada lagi di Martapura. Jogja Selatan hadir, Mas. Siap, inggih, Jogja. Bagi nang dangsanak kula-kula mungkin nang lagi nonton live hadir, nah bisa di sini nyaman ulun buatakan. Nah, inggih. Kalau ai pian ada lalu di situ, nah ada di situ. Kan lalu dah nonton. Habis itu sini, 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 sini. Datangi nyaman. Nah, tapi kada bawa stiker. Masya Allah, stiker, stiker kendaraan. Izin turun dulu sanak, insya Allah kembali lagi lanjut aktivitas dulu. Inggih, ayuha, kada apa-apa. Ayo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini pian di mana? Lebih tepatnya di muka Masjid Pancasila arah menuju ke Sekumpul. Salam dari Sungai Batang. Inggih, Sungai Batang parak kula ai. Inggih. Insya Allah. Salam dari Sungai Batang. Sungai Batang ini, Sungai Batang ini ada makam Yang Mulia Datu Abulung. Ya kalau ulun kada salah. Inggih, ulun melewati jua jalan situ subuh tadi. Semoga kita mendapatkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salam dari Jawa Barat, semoga ditakdirkan bisa berziarah ke Martapura. Amin. Mudah-mudahan dikabulkan hajat pian. Aku di masjid itu, Mas Lo. Nah, sip tuh. Bagus. Standby di situ aja pian. Di masjid tuh aja nyata kada betahaan. Nyata nyaman dulu ya. Panas kada kapanasan, hujan kada kahujanan, tapi mudah-mudahan hari ini harinya cerah, mudah-mudahan. Ulun handak jua Martapura tapi ulun di Balikpapan. Oh, mudah-mudahan tahun depan. Mudah-mudahan kawa berhadir, dan bagi yang kada kawa hadir bisa langsung kaina lah nonton live di Ar-Raudhah TV, channel resmi di Ar-Raudhah TV, langsung nonton di Ar-Raudhah TV. Kemungkinan besar habis maghrib sudah live. Seberapa jauh posisi pian tu, Mang, dari Ar-Raudhah? Sekitar 300 atau 500 meter. Tuh puncak acaranya di situ. Tuh, tuh, tuh. Buram. Nah, sekitar situ ya, kurang lebih 500 meter lah. Ini ada tulisannya udah nah. Cuma karena jaringannya wow, jadi kada kawa, kada jelas kameranya. Assalamualaikum Bang, salam dari Banjarbaru. Masya Allah, Banjarbaru tatangganya lawan Martapura. Hadir kalau, kalau kada hadir bisa jua jadi petugas, bagus lagi. Nggih. Tahun ini kawa ka sana pang, garing ulun, insya Allah tahun depan tulak ke Martapura. Salam dari Kaltim Samarinda. Masya Allah, inggih. Keselamatan atas pian sabarataan, sakaluargaan sabarataan. Inggih, mudah-mudahan anu, sehatan, mudah-mudahan kaina tahun depan pian kawa hadir ke sini. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Halo, halo jua, makam Datu Abulung, bujur makam Datu Abulung, inggih. Nah, sip tuh, inggih. Karena ulun pun beberapa kali jua sudah berziarah ke makam beliau. Nah, nyubarang makapal. Kakak, salam. Kak, semalam kepada Abah Guru, entar setelah asar karena kamu lebih dekat. Kak, salamakan. Oh, Abah, ini haul, sanak. Ini haul, acara haul. Ini ada apa nih? Nah, nah, ada bubur. Kita datangi, kita hadang. Di mana mulai? Aduh, hadang. Semoga mendapatkan barokah dari guru yang mulia Sekumpul. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Pian nanti kalau ceramah pian video kah? Kada boleh, kada ada ceramah. Acara ini kada ada acara ceramah. Ini acara haul. Acara haul, bukan acara pengajian tanpa diundang, tanpa ada himbauan. Ini bukan acara, ini acara haul. Jadi acaranya pembacaan habsyi sesudah salat maghrib, habis itu pembacaan maulid. Itu kada ada ceramah. Salam kenal dari Pekalongan. Inggih, Jatinegara hadir ke haul, masya Allah. Ulun lagi setengah garing, setengah kada. Kaya apa tuh? Ayuha, inggih, mudahan lakas disehatakan badan lah, ding lah, inggih. Ramenya, inggih, liwar ramenya. Salam dari Kalimantan Tengah, inggih, salam balik. Inggih. Tapi ulun tetap ai ke sana. Mulai Banjar pang, parak aja tadi. Ya, ayuha, Martapura, Kalimantan ya, Kak. Iya, betul, Martapura, Kalimantan Selatan. Kamu mau ke situ, kamu mau ke situ, Mas? Aku tersesat, Mas. Ya enggak lah, di sini pokoknya setiap ada tikungan, setiap ada persimpangan, ada tim relawan, entah itu di pelosok sampean, insya Allah ada aja dari tim relawan yang mengarahkan, insya Allah kada bakalan tersesat. Nah, kalau di sini jangan lupa bertanya. Nah, kalau lupa bertanya bisa, boleh jadi sesat di jalan. Kada bisa tulak nah, Kai. Nah, kaya mana? Ayu ha, mudah-mudahan tahun kaina bisa hadir. Berapa ribu orangnya sudah kikira, kikira. Nang ngaran ulun di sini haja kada ke mana-mana ya. Kada kawa menjawabakan ai. Ya kurang lebih jurang tuh kaya menghitung pasir di lautan, menghitung pasir di pantai, kaya apa? Kada kawa, kada kawa menghitung. Menghitung nang ini satu, dua, tiga, ampat, lima. Heh, kena bejalan pulang. Hah, kawa ya kalo, minta rela. Nah, Kendal Jateng hadir, Mas. Moga berkah, amin. Aku baru subscribe 2 hari kemarin, lihat short YouTube-nya, ternyata isyarat ada haul di Martapura. Doakan semoga bisa ziarah ke makam, ke Martapura. Amin ya Allah. Inggih, apa, mudah-mudahan apa yang sampean hajatkan, apa yang sampean niatkan, mudah-mudahan dimudahkan, mudah-mudahan dilancarkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semua kita yang hadir ataupun yang nonton ataupun yang tahu, yang cinta dengan beliau, mudah-mudahan selalu mendapatkan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudahan apa yang kita niatkan, apa yang kita kerjakan mendapatkan keridaan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Jadi bahaulan di video kah? Kada, kada kawa di video. Jadi pian langsung nonton aja. Jadi untuk acaranya itu langsung nonton kaina di Ar-Raudah TV lah. Jadi jangan, kada, apalagi pas waktu acaranya semuanya fokus, semuanya fokus di acara. Nah, jadi semuanya kita kumpul di, entah itu kalau yang di sini hadir kumpul kita melihat di layar, kalau yang kada hadir langsung kita semuanya informasi hadir di Ar-Raudah TV, di channelnya YouTube Ar-Raudah TV. Itulah. Acara haul Abah Guru Sekumpul nang ke-20. Ketemu yuk abang di mana? Apa ini? Repa Wardati. Ketemu yuk bang, abang di mananya? Wih, hei, hei, hei. Kada boleh, kada boleh. Hadir, kita hadir hati, hati kita, kita hadirkan kecintaan kita lawan Abah Guru Sekumpul. Nah, papadah-papadah sidin, apa nang, nah itu hadir, hadirkan hati kita. Mudah-mudahan pas waktu acara, mudah-mudahan kita kawa, apa namanya nih, bujur-bujur khusyuk, mudah-mudahan. Jadi kita fokus di lah, kalau handak nonton di Ar-Raudah TV sanak lah. Ulun sekadar memantaukan aja nih untuk kondisi kemacetan yang ada di sini. Salam dari Tarakan, Kaltara. Semoga bubuhan yang hadir diberikan berkah wan Guru Sekumpul semuaan. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Berkah orang Tembilahan, Kabupaten Indragiri, datang habarnya. Inggih, banyak nang ulun tahu haja gin mun ada dari habar banua. Nah, itu 70 orang. Nah, belum lagi kalau apa namanya nih, yang lain ja ada 50 kah jua ja lagi han dari Tembilahan Riau, Masya Allah, transit kan dari Tembilahan Riau ke Surabaya, habis itu pulang ke Kalimantan, luar biasa, nggih. Lagi ada acara apa, Bang? Acara haul Abah Guru Sekumpul nang ke-20, haulan, acara haul. Salam dari Karangpaci, kilometer 3,5. Insya Allah jam 10 meluncur ke haulan. Inggih, mudah-mudahan sampai ke tujuan. Nggih. Amin, mudah-mudahan. Salam, semalam ulun sakit kepala manyala. Inggih, alhamdulillah, mudah-mudahan hari ini pian disehatakan. Inggih. Pian mulai ka Martapura. Pian mulai ka Martapura. Pian mulai ka Martapura. Maksudnya? Oh, pian mulai mana? Pian mulai ka Martapura mana? Pian mulai mana ka Martapura? Kaya itu. Minta rela, minta rela. Ulun di mananya kaya itu kah? Di ini nah, Masjid Pancasila. Di sini Masjid Pancasila. Ini Masjid Pancasila. Ini arah balik. Ini arah ke apa nih? Irigasi. Irigasi. Ulun kada punya TV. Ih, kada, maksudnya itu channel YouTube. Pian kawa nonton di live ulun, berarti pian kawa jua nonton di Ar-Raudah TV, bukan di TV, bukan di channel TV, bukan. Channel YouTube Ar-Raudah TV channelnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih pian sudah live. Ulun bisa melihat dari jauh, dari di Papua. Masya Allah, yang dari Papua, orang Birayang asli. Masya Allah, orang Birayang. Seingat ulun Birayang nih Barabai. Nah, kebetulan ulun orang Barabai jua. Barabai kula ai. Inggih, Pamangkih. Nah, ini berbagi bubur pinanya nah di muka sini. Infonya, pian mulai mana kah? Ulun handak tulak habis juhur, soalnya jualan dulu pagi. Inggih, ya mudah-mudahan lakas jualan pian habis, laris manis. Inggih, sama-sama tulak kita ke haulan. Semoga tambah rezekinya, syukur-syukur besok bisa pergi ke Mekah, amin, dan Madinah, semua berziarah ke makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amin, menunaikan ibadah haji dan umrah, amin. Mudah-mudahan apa nang kawan kita doakan, mudah-mudahan kita bisa. Nah, mudah-mudahan kabul gasan kita sabarataan. Kada alang-alang sabarataan teh. Lokasi pemantauan di mana ini? Ih, berapa kali nyambat ih. Nah, di sini. Masjid Pancasila, arah masuk. Arah masuk ke irigasi. Tuh, arah ke Sekumpul. Ini belum lagi di lain. Ini hanya di satu titik. Ulun handak bulik. Salam dari apa nih? Tambab, Tanjab Barat, seberang Tembilahan. Masya Allah, inggih dari Tembilahan, inggih. Semoga dengan hadir di haulan Abah Guru Sekumpul kita semua mendapatkan keberkahan dan bisa berkumpul dengan sidin di surganya Allah. Amin ya Allah ya Alamin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Amin. Duduk dulu nah, uyuh. Hadang dulu lah. Izin pamit, Kak. Inggih, selamat beraktivitas kembali. Mudah-mudahan disehatakan badan nang begawian, mudah-mudahan lancar, banyak berajaki. Ayo. Kadada kah yang live di salah. Oh, apa nang salah? Aku sembahyang Jumat di Masjid Pancasila. Masya Allah, inggih. Sembahyang di Masjid Pancasila. Berarti orang Martapura, pian parak banar, untung banar, luar biasa. Inggih, apalagi kawa menampungakan jamaah. Pian, inggih, kawa bersedekah, kawa ikut andil jadi panitia. Oh, luar biasa lagi, inggih. Kami ini apa ada? Hadang, baduduk dulu satumat nah. Jam 1 tulak ke, jam 1, inggih, jam 1. Pian buhan Marabahan kah, Mang? Iya, bujur banar, kada salah lagi. Urang Marabahan. Pian Marabahan, inggih, kenal haja kah sama Abang Agam, sanak? Oh, Abang Agam, asa suah mendengar nah. Kira-kira berapa juta jemaah tahun ini nah? Ya, kalau itu kurang tahu pang ulun lah, inggih. Sinyal di situ masih normal kah? Untuk saat ini bisa dipantau, pokoknya bila resolusi videonya bagus, berarti jaringan lancar masih. Tapi mun sudah ngek, nah, sudah pagat-pagat, patah-patah, berarti jaringannya sudah patah. Kecil, cari anak kecil. Inggih, acaranya kapan? Acaranya dimulai habis asar, salat asar berjamaah, habis itu hanyar pembacaan ratib, habis itu lagi hanyar salat maghrib berjamaah. Nah, terus hanyar pembacaan maulid, habis pembacaan maulid dilanjutkan lagi tahlil, doa, habis itu salat isya. Nah, kayak itu infonya. Nah, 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 nah. Banyu siapa, Cil? Iya. Parak tagugur nah. Ulun mulai Pelaihari. Inggih, alhamdulillah, mudah-mudahan bisa berhadir jua. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Insya Allah ulun magrib kena ke sana ke acara haul jua, kawa ke Martapuranya, jadi sekitaran Banjarbaru ja. Bujur, inggih, bila pian magrib bujur jua kah, bulan terus sampai mana ada pian? Mau acil, heh, di higa ulun liwat aja bang nah. Malam kan mulai acaranya, bunda, mulai habis asar itu salat asar berjamaah. Habis itu mendengar rekaman ceramah Abah Guru Sekumpul. Habis itu hanyar dilanjutakan membaca rotib, amalan-amalan Ratibul Atas, Ratibul Haddad. Nah, habis itu hanyar salat maghrib. Setelah salat maghrib baru pembacaan Maulid Al-Habsyi kayak itu. Jadi kada maghrib kada. Kada paham lah bahasa apa maksudnya. Kada paham ulun. Iko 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 aja. Kada tahu nah. Kada paham. Channel buat menonton nanti channel apa? Nah, buat informasi yang baru bergabung, channelnya Ar-Raudah TV. Nah, jadi Ar-Raudah TV. Channelnya Ar-Raudah TV. Jadi channelnya Ar-Raudah TV lah. Nah, jadi untuk menyiarnya pun itu biasanya setelah salat maghrib. Nah, jadi setelah salat maghrib bisa, apa namanya, bisa menonton di channel lah. Pian begawi apa? Ha, ulun kada begawi. Nah, madahakan aja. Nggih. Kada begawi, gawian di rumah sorang bausaha aja. Nah, jadi ulun kada begawi, usaha di rumah aja. Bujurkah di Marabahan tuh ada kuburan Guru Bawai? Ya ada, Guru si Bawai, inggih. Ada Guru Bawai, saya kurang tahu pang, rasanya ada, saya ingat ulun. Inggih. Untuk lebih pastinya lagi, ini bisa searching mungkin buhan pian di Google atau tanya-tanya sama tuan-tuan guru. Masa imbah maghrib tulaknya, itu orang penuh sudah, bujur, gasan apa imbah maghrib? Ada siapa lah? Mang, kalau di Banjar udah maghrib, Balikpapan jam berapa? Kira-kira, nah, kurang tahu. Coba cek di Balikpapan. Coba sampean cek di Balikpapan. Ini di Banjar, di Martapura jam 8 lewat 46. Nah, di sana jam 7 lewat 46 atau lewat jam 9.46. Nah, itu kena kawa jadi patokan pian nonton di Ar-Raudah TV lah, channelnya Ar-Raudah TV. Nah, channel resmi dari Musala Ar-Raudah Sekumpul Martapura. Oh, mau betakon ngaran, nah, ngaran tampaiakan ke KTP, insya Allah. Ada kan? Amat, amat, amat banyak. Dari mana ini, Kak? Basarang. Basarang tuh Kapuas. Bahasanya apa? Dayak. Ini iyalah. Oh, lain kah kalau wae. Tapi bahasa kayak bahasa Bakumpai. Luang-luang aja. Tuh, nang ada tuh. Tuh, nang ada anu, gambar nang 18 tuh nang tinggi ke situ. Oh, sedikit tiga lagi. Anu, mulai dulu. Kami di anu, kami jauh lagi. Ada di Kecil. Ancak. Aduh, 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 aduh. Jani. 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 Di sini jam 8.47, di sini jam 8, berarti sama. Antara Balikpapan, berarti antara Balikpapan sama kaya waktu kita, inggih, Balikpapan sama kaya waktu kita, waktu Indonesia Barat, ada kami di sini waktu Indonesia Tengah. Nah, di sini sama, di sini di Kalsel jam 8.47 sama. Bebungulan banar. Nih urang Balikpapan nih sama aja, lain Kapuas beda jam. Kenapaan? Kada boleh, kada boleh bahasa sambatan, kada boleh. Inggih. Kapuas tuh rasanya sama lah ya jamnya. Beda, rasanya beda sejam lawan Kalsel. Ya, ada beberapa wilayah mungkin yang sama, ada juga beberapa wilayah yang beda jamnya. Jangan jadikan permasalahan. Nah, video pian daerah mana, Kakak? Video pian ini daerah sekitaran Sekumpul, lebih tepatnya parak irigasi. Nah, itu. Daerah Kalimantan yang beda jam cuma Kalteng sama Kalbar. Nah, iya toh, inggih bujur informasinya. Terima kasih banyak. Beda 1 menit, wah, masya Allah. Ya, beda 1 menit. Berarti live-nya kaina di channel YouTube Ar-Raudah TV. Tonton, pantau aja pian habis salat maghrib bisa. Nah, langsung nonton lah. Pian tahu Bapak Nurul Yakin lah. Masya Allah, manakuni jakanya sakampung boleh jadi tahu. Ini kan tahu, nggih. Kada tahu jangankan Nurul Yakin, nang kada yakin kada tahu jua. Salam dari Kuching, Sarawak. Kuching, Kuching rasanya Malaysia leh. Abah Guru Sekumpul, masya Allah, inggih. Nah, dari panitia. Nyaman pang nah pakai skuter. YouTube. Nggih. Anu, di YouTube, di TikTok ada jua banyak, cuma live di YouTube aja. Pon? Berarti parkir di lapangan Murjani. Dari mana? Dari anu tadi. Palang. Berarti anu lah apa? Apa tadi ha? Kada ingat. Lapangan bulu tangkis di belakangnya. Nggih, nggih, nggih. Berarti datangnya apabila tuh? Subuh tadi. Malam. Tapi pakai bis. Ada pakai Pakai anu mobil pribadi. Oh, berarti parkir sudah sampai. Lumayan jauh dari sini ke Murjani berapa pal lah? Liwah, nggih. Urang banyak takurang. Kena. Nah, ya, tapi mun urang banyak nih masih. Kena bulikannya baurut. Amun urang banyak kada karasaan ai. Ih, soalnya sambil bapander, sambil apa? Iya, ada sabujar. Melewati. Asal pian jalannya dari Jalan Ayani, Jalan Ayani melewati Kimol. Tapi bila pian jalan dalam kada. Jalan pinggir itu kada melewati. Udin ya, Din, Udin. Udin, mana ngarannya Udin. Lanjut lagi kita baca komenan lah. Ulun dari Batulicin, semoga yang tulak sehat walafiat, amin. Mang, dangari Acil bapandir pina asik banar, suruh Acilnya duduk, Mang ai. Kada kawa duduk lagi, hibak dah nah. Di mana disuruh duduk? Kada kawa disuruh baduduk. Nah, menuju jembatan 2 bisa tambus Sungai Sipai. Jembatan 2, kawa lah ya lah. Nah, kurang tahu am. Kayaknya entah kawa atau kada, kurang tahu pang ulun lah, inggih. Kalimantan Tengah, inggih. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Amin, mudah-mudahan tahun kena bisa tulak. Di mana, Kai? Di mana ini, Kak? Ada di lok apa? Kami ada jua mengikuti. Jalan belakang lah. Inggih. Kada melewati Kimol. Tapi taparak situ. Adanya sasat ah. Bapadah Murjani di mana tahu ai urang. Murjani aja dipadahakan. Lapangan Murjani. Murjani. Ini di rumah sakit mana? Jaleha situ. Oh, rumah sakit Ratu Jaleha, anu Sungai Paring sini. Pon? Marabahan. Pon? Apanya? Marabahan kota. Sungai Kambat. Tamban. Di Kambat. Oh, Sungai Kambat. Sungai Kambat tinggi parak kayaknya. Tinggi. Sama aja bubuhan kula-kula benua. Nah. Bila pian sudah parkir di Ratu Jaleha, baik anu, baik langsung ambil tambus ke Darussalam, Sungai Tabuk, taparak. Amun pian diarahakan ke sini, mutar balik di sini gin belum tentu kawa, soalnya Ayani ditutup lo. Arah bulik, mending langsung kan dari rumah sakit Ratu Jaleha tuh ambil kiri, arah bulik ke sana. Daripada harus ke Jalan Ayani dulu. Jalan Ayani ini kan kayaknya disuruh orang, biasanya putar baliknya tuh ditutup orang. Jadi kalau yang dari seberang sana diarahkan orang ke berataan ke situ. Dari seberang sini diarahkan orang ke sana. Kada, putar baliknya biasanya ditutup orang. Jadi hakun langsung ambil sebelah situ arah ke Sungai Tabuk. Bapak jemaah, hati-hati yang membawa anak kecil. Ini satu anak perempuan dengan pakaian hijab Jahira Desain warna coklat, coklat kemerah-merahan atau merah bata. Kemudian juga memakai baju panjang. Anak perempuan umur sekitar 4 atau 5 tahun, ya. Ini kepada orang tuanya. Mana tingkas mana tadi lah? Nah, apa nama channelnya tadi, Mang? Ulun lupa. Nah, nama channelnya tadi yang menyiarkan live secara resmi itu kayaknya di jamnya sore itu namanya Ar-Raudah TV. Lah, nama channelnya segera datang ke posko induk. Namanya Ar-Raudah TV. Lah, perlu diingat buat kawan-kawan semuanya, channelnya Ar-Raudah TV. Jadi anu, subscribe dulu kah dulu, inggih. Ar-Raudah TV itu channel resmi dari Musala Ar-Raudah. Jadi kawan-kawan mungkin yang ingin nonton secara resmi bisa lah di situ. Biasanya sebelum acara siaran langsung pas waktu acara, kadang tuh pantauan arus kemacetan pun biasanya di-upload jua pang sebelum jam acaranya biasanya. Ya, kepada ibu-ibu yang ziarah, alhamdulillah. Hati-hati. Bujur banar, beribu-ribu jamaah hanya untuk seorang wali yang dicintai Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wali. Ih, bujur. Ya, Ibu, hati-hati, Ibu. Ya, alhamdulillah, untung parak, ya, kawa mendengar. Alhamdulillah. Hati-hati, Ibu, bapak-bapak juga yang membawa anak-anaknya. Kada kawa pandir, ya, anak laki-laki mungkin sama bapaknya. Aduh. Hati-hati, jangan sampai kepisah lagi. Jamnya habis maghrib, insya Allah. Lah, sama-sama pantau di Ar-Raudah TV, subscribe kah dulu, inggih. Jadi nyalakan notifikasinya kan, jadi mungkin pian tahu kaina hadirnya aja. Pas waktu siarannya kayak itu tahu. Tunggu Kak Yani di depan pintu gerbang Komplek Ar-Raudah. Ini apa, Mang, ulun menyimpuni kamar dulu. Inggih, Ding, silahkan. Kena pulang lah, inggih, minta rela. Silahkan lanjutkan beraktivitas. Kena ulun tulak ai. Bye, bye jua. Inggih, ulun support pian. Ulun sudah support pian. Wih, masya Allah, siap. Inggih, terima kasih banyak, Ding lah. 10 tahun jar umurnya. Inggih. Masya Allah, luar biasa komen banar, Ding nih. Napa itu tantaranya, apa itu tantaranya bukah-bukah? Oh, itu tadi anu, ada ambulan, makanya bukah-bukah membukaakan jalan. Membukaakan jalan tadi ada ambulan lewat. Kemudian, Astagfirullah. Inggih. Ibu Isnawati. Ingat, selain perbanyak salawat, kita jua dalam sehari-hari ingat perlu perbanyak istighfar, minta ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala kesalahan apa yang kita perbuat, karena seberataan manusia, seberataan makhluk, seberataan manusia kita pasti punya salah dan kehilapan, nggih. Baistighfar. Nah, perlu diingatakan kawan ya kalo, nggih. Terima kasih sanak lah, nggih. Di pintu gerbang Komplek Ar-Raudhah. Bawa baduduk cuma tarigat pang. Bisa anaknya laki-laki. Tolong segera dijemput di pintu gerbang. Nah, ayo. Kenapa itu? Mana itu anak siapa? Anak laki-laki. Nah, makanya perlu diingatkan kembali nang tulak lah. Dijaga bujur-bujur, dijaga baik-baik barang bawaan, anak bini dijaga baik-baik, jangan sampai tapahurup. Mau pergi ya. Terang ya. Ulun kaina malihat di HP orang acaranya, ulun sholat maghrib dulu. Heh, bamagrib kah udah nih? Ya. Maghrib kah sudah di sana? Ih, lawas lagi maghrib. Juhur belum, asar belum. Ih, sabar. Acaranya habis maghrib. Acaranya habis sholat maghrib. Nah, bisa nonton di channel YouTube Ar-Raudhah TV lah. Ini di channel YouTube Ar-Raudhah TV. Umur sekitar Kayapa nih, istirahat kah dulu live-nya, kaina lanjut lagi. Nggih. Atau sudah cukup informasi yang diberikan? Nah, jadi untuk kepadatan ataupun arus saat ini, nah lah, nah, untuk Panggilan berikut saat ini kayak ini. Kali Ramadan ya, dari Karangdayau. Kada, maksudnya kaina maghrib mau kalo ai di sana maghrib, kalo ai situ lagi di Arab kaya itu nah han. Takajut-kajut mah, inggih. Kan lain jamnya, masya Allah, mambawa galon di padang orang banyak nah sidin. Sadakah kalo. Ditunggu oleh Ibu Susi di depan pos induk. HP tagugur. Nah, han. HP tagugur. Hati-hati ding lah, bawaan. Alhamdulillah harinya naung nah. Jalan kada tapi tahu ulun ngaran jalan apa ngini. Pokoknya jalan dari Masjid Pancasila ke Sekumpul. Nah, nah tuh ke Sekumpul liwar macetnya. Nah. Rekan yang mengikuti anak tadi, ada ibunya ke sini. Tolong rekan-rekan yang mengikuti anaknya tadi. Nah, ini di jalan sini, belum lagi di jalan yang lain, kayak di Jalan Tanjung Rema, di Jalan Pendidikan, kemacetannya pun sama. Anak yang bernama Galih Ramadan. Nah, tuh Galih Ramadan, keluarga pian kah? Umurnya juga baru sekitar 10 tahun. Masya Allah, han, tapisah. Yang memakai baju kaos hitam Naruto. Nah. Oh, 12 tahun ya. Ya, 12 tahun ya. Galih Ramadan. Kalau mendengar ini mamanya Ibu Susi dari Karangdayau menunggu di depan pintu gerbang. Ulun kiawakan kah? Ulun kiawakan kah? Masya Allah. Bawa tulisan. Nah, di panggilan untuk Ibu Haryani dari mana? Dari mana? Dari Kapuas. Dari Ramadan ya, ditunggu mamanya. Nah, han, kehilangan anak dah. Banyak kan jar ulun, mungkin buhan pian nang masih nonton yang belum tulak lagi nih, nah, dijaga anak, bini, laki dijaga kalau pina tapahurup teh. Ada nih orang bejual rambutan kayak itu lucunya lah. Bepakoi. Nah, rambutannya masih baik. Saitu nah kada baikat, tadi kan baikat. Itu masih sadahan. Ya, sekali lagi Tapi kami ya. Ingatkan kepada jamaah yang membawa anak kecil. Nah. Bahkan mungkin yang 12 tahun juga masih ini. Ujar kalau dibawa makanan gasan bulik, ujar dapat barokah lo, Mang. Jangankan pian makanannya kayak itu nah, apapun. pian bawa dari sini, selagi barang itu halal, entah itu banyu kah, wadai kah, asal jangan sandal urang ja, apalagi bini urang. Insya Allah mendapatkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inggih, sanak lah. Bagus banar. Nah, amun nang urang bahari itu kaya ini. Urang bahari itu jar kan bila dapat, apalagi apa namanya nih, kan bawa nasi, dapat nasi, nasi bungkus atau apa di sini. Habis tuh kena dikaringakan, apa dikaringakan dibuat di dalam padaringan. Nah, dibuat dalam padaringan tuh kena, habis itu disimpan, dibuat. Nah, insya Allah apa ya lah, rajaki tuh basambung tarus kaytu. Nyata dulu gasan pamakan. Nah, kaya itulah hakikat hatinya, tetap kita tetap, apa namanya, tetap yakin dan berusaha gitu. Ya, panggilan berikutnya kepada Ede dari Pulang Pisau. Ulun izin keluar handak manelpon mama ulun karena mama ulun di Martapura. Inggih, siap, inggih, telepon dulu mama pian. Mudah-mudahan sehat sidin, inggih, di sini. Mudah-mudahan sidin ya banyak, nah, anu, tatap kada tapisah kena lawan kakawanan sidin. Mudah-mudahan sehatan aja sidin. Ayuha. Inggih. Minta rela lah. Ditunggu Ibu Mestini dan putrinya di depan pintu gerbang. Inggih, silakan yang mau hendak beraktivitas, yang hendak makan atau mungkin yang hendak apa, silakan. Inggih. Tulak kah sanak haulan nih? Kada tulak. Ini hadir aja. Masya Allah, sudah di sini kulai, di sini. Yang merasa keteteran sejumlah uang di jalan Komplek Araudah. Mandinya di mana, Mang? Oh, kalau mandi tenang. Pokoknya setiap ada rest area itu ada tempat mandi, ada WC, ada tempat bersalin, ada tempat istirahat, ada tempat ibadah. Nah, di setiap rest area, karena setiap rest area nang resmi itu diwajibakan nang itu. Sabarataan tuh diwajibakan. Mama serajin pasti gibah dulu. Nah, apa ini? Mama serajin pasti gibah dulu. Kada, sidin kada gibah, sidin betakun-takun, kada menggibah kada. Ih, bagus sidin betakun alamat di mana, ini kaya apa, pian dari mana. Kaya itu bukan menggibah, kada, apalagi di majelis atau di tempat nang kaya ini ya. Kalau kada menggibah pang, ih, bepanderan bagus-bagus sidin. Yakinlah. Panggilan kembali ulangan kepada Bapak Pujiarto, asal Bukit Mulia, Kintap, Nah, ditunggu Ibu Mustini dan putrinya. Kan abahnya siapa tuh? Mulai Kintap jar. Mulai Kintap kahilangan abahnya, kaya abahnya. Ibu Mustini dan putrinya di depan posko gerbang pintu gerbang Komplek Araudah. Panggilan kembali kepada anak yang bernama Galih Ramadan dari Sambil didangarakan loko pina keluarga pian leh. Yang memakai kaos hitam Naruto dan celana jeans. Mang, pian urang Banjar kah, Mang? Urang Marabahan, sanak ai, urang Marabahan, cuma kuitan Barabai, mama Barabai, abah Kandangan. Nah, inggih. Jadi rancak ulun ka Barabai. Barabai di Pamangkih. Kepada Galih Ramadan. Ayo ding, ayo ding. Banaik. Tempat tadi masuk ziarah. Ditunggu mamanya, Ibu Suci di tempat masuk ziarah tadi. Gibah kaya ini bagus banar. Ini Ar-Raudah kaya itu, Mang ai. Oh, itu lain gibah ngarannya, sanak ai, memuji akan keindahan. Nah, itu lain menggibah. Menggibah tuh mana menyambati urang nang kada baik. Kalau itu namanya memuji ya, kalau bagusnya ai jadi musola Ar-Raudah nang kaya ini, mudah-mudahan kawa di kampung kita masjidnya nang kaya ini jua. Nah, tapi sambil dibantu, jangan doanya aja. Kemudian kami Jalan Jejangkit aman haja lah. Jalan Jejangkit aman haja lah gasan tulak ka Sekumpul. Aman, aman, lancar. Inggih, mungkin dari buhan pian dari Marabahan, buhan pian dari Rantau Kandangan nang handak jalan Jejangkit, insya Allah di setiap persimpangan ada para relawan. Alah, ada para relawan. nang membantui, nang maarahakan ada. Jadi aman, insya Allah aman haja buhan pian barataan. Inggih, jalan jajangkit. Cuma kalau untuk roda empat yang mobilnya agak randah, kada merekomendasiakan jalan situ. Cuma kalau untuk yang mungkin roda empat yang tatinggi motor kayak Fortuner atau mungkin ya yang tatinggi lah, kada apa-apa jalan situ. Nya ada begelombang sedikit. Inggih. Cuma taparak pian daripada harus menguliling jalan Sungai Tabuk, meskipun nyaman, sudah nyaman, tapi kalau macet pulang. Nah, kalau Sungai Tabuk takurang pang macetnya, insya Allah kalau jalan jajangkit tadi. Di depan posko induk yang ke depan Komplek Araudah. Lihat ini lah. Jam 11-an alarm. Jam 11 alarm, alarm TV live. Nah, maksudnya, nah itu loh nama anunya, nama channelnya ada tuh yang live ya jam 11-an ya. Berarti jam 11-an ada yang live dari Alarm TV. Nah, itu informasinya dari dangsanak kita. Nggih. Mungkin kameranya bagus, resolusinya, habis itu pulang spotnya nang bagus-bagus kayak itu. Nah, mungkin gasan buhan pian nang mantau. Salam, aku dari Binuang, posisi di pasar. Apa ini? Posisi di Pasar Anyar Binuang. Ini live mulai salon speaker nyaring sama kayak di Sekumpul jua. Masya Allah, alhamdulillah kawa pian nonton live langsung, inggih. Alhamdulillah. Kalau orang jauh, tempat penginapannya di mana, Bang, paling dekat? Kalau tempat penginapan nih kada kasambatan lagi, jadi mana-mana kayak itu nah. Entah pokoknya di setiap jalan pian datangnya dari sini atau mungkin dari Tanjung Rema atau mungkin dari Kaltim, arah ke Tunggul Irang, itu banyak, dan entah itu dari rumah warga, penginapan, masjid, langgar, musola, semuanya siap menampung bubuhan pian. Nah, kayak itu. Bahkan pas H-3 kemarin tuh ulun kan ada sempat ke sini. Itu ada nang guring di higa motornya. Nah, jadi baampar nyaman banar. Soalnya di higa motornya tuh ada warung gratis, ada kopi, ada mie ayam, ada kopi, ada Pop Mie, habis itu teh segala macam. Jadi santai duduk di bawah mobil sidin. Nah, santai di higa motor. Guring di situ apa paman bilang, inggih di sidin han, luar biasa. Kalau jadi masalah tempat guring nih di mana aja insya Allah banyak itu nah yang siap menerima bubuhan jamaah. Ya, di sini jam 9 sudah, sama kada belain, di sini jam 9 jua, jam 9 lewat 11. Jam 9 lewat 11. Nggih. Insya Allah Alarm TV jam 11 lewat live-nya aja. Nah, tuh gasan dangsanak-dangsanak kula-kula sabarataan yang hadir di live ini. Ini ada info dari kawan kita Muhammad Channel. Nah, jadi Alarm TV, ya, Alarm TV itu nah. Jadi buhan pian bisa nonton live untuk kelanjutannya kaina di Alarm TV. Nah, itu jam 11 ya. Jadi mungkin buhan pian yang mau mantau kayak apa kepadatan untuk saat ini di sekitaran Musala Ar-Raudhah atau Sekumpul dan sekitarnya, bisa nonton di tadi Alarm TV. Panggilan berikut kepada Ada di sini ulun sambil membacakan komenan pian, langsung ulun jawabakan selagi masih bisa menjawab dan tahu jawabannya. Kalau betakon apa ulun kada tahu, ih, kada ulun jawab. Saudara Resti dan kawannya di depan posko induk. Nah, bahannya supan. Ustaz Hairiyadi. Mang, pian urang Banjar kah, Mang? Inggih, Banjar. Urang Banjar, cuma lain Banjarmasin, lebih tepatnya Marabahan. Nah, apabila ada ambulan nang kaya ini sanak ai diberikan jalan, diberikan akses supaya nyaman ya kalau melakukan penjemputan. Panggilan kepada Iyus, ya. Iyus dari Pembuangan Hulu. Nah, tuh gasan dangsanak-dangsanak tuh jar ada Mas Streaming. Mas Streaming sedang live jar. Nah, jadi ada tuh dari kawan kita Muhammad Channel, Mas Streaming live jar. Nah, bisa gabung jua di sana buhan pian. Tahu untuk posisinya kurang tahu ulun lah. Inggih, silahkan bisa jua pian handak habis melihat di sini, lihat di Mas Streaming, lihat di Alarm TV, inggih silahkan. Jadi pantau di sini, pantau di sana, pantau sabarataan. Nah, inggih. Jam tengah. Jawa Tengah jam 8 lewat 13, berarti beda sejam kita. Di sini jam 9 lewat 13. Kalau nya handak ke Kimol mulai BJM masih bisa lah. Amun saat ini insya Allah masih bisa, nggih. Tadi informasi dari kawan kita masih bisa pang, nggih. Untuk daerah di sekitaran Kimol, tapi parkirnya kada di Kimol. Mungkin parkirnya buhan pian di Murjani, di lapangan Murjani, cuma kainanya nah, jadi masuk ke Kimol. Entah info yang didapat kada tahu pang lah, entah tahun tadi kan di Kimol ada jua nih jamaah. Tahu am untuk tahun ini kurang tahu lah. Kompleks Madani dan Gang Nusantara. Jamaah perempuan silakan. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Kita bacakan dulu lah, ada yang kada terbaca tadi nah. Nang takutan ya kalau banyak orang pasti anak ya tasasar. Ka uma ni urang jar uma. Urang kanapa nak, ujar anaknya, ulun tasasat cil ai. Tu nang ngalih dibawa kakanakan, bujur kakanakan, apalagi talapas sadikit, salah sadikit talapas lah. Makanya apalagi mambawa kakanakan nang halus-halus, nang ya ibaratnya nah kaitu nah, bagus banar acil dipingkuti anak nah, amang nih nah bagus dipingkuti anak nah, itu nah bedua maingkuti kiri kanan kada betahan lagi. Dua kiri kanan, saikung lapas saikung pulang nah. Jadi bagus anak dipingkuti nah kaitu nah, hantu nang dipingkuti itu dikilik lagi nah, masya Allah luar biasa nah kaitulah. Nah dikilik anak kada betahan, ih sayang anak, sayang anak, sayang anak. Nah inggih dipingkuti. Nah itu insya Allah kada betaha tapisah. Makanya dipingkuti banar ih anak bini kalau pina takuhurup tadi. Mas streaming sedang live ja CCTV di Kabupaten Banjar. Oh nah, berarti Mas streaming sama lo lawan anu apa nih di Kabupaten Banjar CCTV, berarti live CCTV tuh bagus lagi, spotnya mantap lagi sanak ai. Spotnya anu di titik-titik rawan kemacetan tuh di simpang ampat sana nah. Di simpang ampat, simpang ampat Sekumpul ada, mbah itu pulang di kayak di Gunung Ronggeng, habis itu di Pasar Batuah. Ini ganti-ganti. Bagus banar. Streaming ja dangsanak kalau ada yang handak menonton lah ke sana. Ulun kada kawa hadir, ulun bagaringan, jadi ulun pantau di Banjarbaru melihat urang banar ai tulakan. Inggih sama haja. Mudah-mudahan apa nang pian niatakan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudahan lakas disehatakan kembali dan bisa berhadir di Haul Abah Guru Sekumpul nang selanjutnya. Pun kalau kada kawa pian hadir di hari ini, tetap bagi nang parak-parak daerah Banjarbaru, Banjarmasin, Pelaihari, Rantau, Kandangan, Marabahan. Acara rutinan kan setiap malam Senin pembacaan Maulid Al-Habsyi. Nah, rutin setiap malam Senin kawa hadir. Urangnya puluhan ribu jua sanak ai, masya Allah nang berhadir. Luar biasa jua. Aku dari Martapura. Alhamdulillah, inggih dari Martapura pian. Untung lagi acara udah mulai apa belum kak? Acaranya dimulai dari sholat asar berjamaah, terus umbah habis sholat asar berjamaah mendengar ceramah Guru Sekumpul, habis itu habis mendengar ceramah hanyar lanjut membaca Ratibul Haddad, Ratibul Atas, dan setelah itu hanyar salat maghrib dan pembacaan Maulid Al-Habsyi. Setelah pembacaan Maulid Al-Habsyi, habis itu hanyar betahlil dan diakhiri dengan salat isya berjamaah. Mak, nah, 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 ada nang apa ini, Amang, masya Allah, Amang, Mang, oh, Mak, live kah Amang nih? Oh, mai. Mang, hati-hati, Mang. Oh, Mang, Amang. Nyaman panah. Woi, kawan. Lagi santai, kawan. Oh, Mak, oh, Mak. Oh, Mak. Hai. Oh. Wah. Di galeri, seberang galeri Aljara. Ulun dari Martapura, inggih kaluar live dulu. Inggih minta rela, minta rela sabarataan. Inggih kalau ada tasalah pandir minta rela sanak lah. Inggih. Kalau kakanakan harus ada ID card atau di kalungnya. Nah, bujur banar tuh. Nah, rekomendasi dari masukan dari kawan kita Han Muhammad Channel luar biasa. Jadi kita kalau membawa kakanakan atau handak nyaman lagi nang tuha kadada, kadada. nang kakanakan atau nang tuha kah ba-ID card bagus banar. Apalagi berjamaah kan kaytu. Jadi kita tahu orang mulai mana, parkir di mana, tahu apa berataan. Nah, itu mantap lagi. Ih, bagus banar sanak nih, pengalaman dah ziarah kawan nih. Mang, pian tinggal di mana? Di Marabahan sanak. Hai, hai sabarataan, alhamdulillah. Buhan Tarim ada, adalah Mang. Nah, mau kurang tahu ulun inggih bubuhan Tarim, Tarim Tanjung Rima kah, Tarim Tabing Rimba kah, Tarim Taluk Tiram kah? Kada, Tarim Hadramaut. Inggih kurang tahu ulun lah. Nah, inggih kurang tahu. Mungkin dari dangsanak ada yang sudah dapat video dari nang lain, nang lainnya, mungkin ada kehadiran beliau-beliau, bisa ai bujur, bisa jadi inggih. Cuma ulun kada tahu pang. Apa nang ulun tahu ulun sampaikan, tapi mun kada tahu kada berlebihan menyampaikan, insyaallah. Kalau ada tasalah habari, minta rela. Padahi amang nya kalau kena listrik kena game. Dasar bebenaran maka, oh, lawan foto-fotonya amang nah, tuh nah mamoto nah di bawah, nah. Nah, bapose banar. Mantap jar. Buhan patugas aja nah. Nah. Uma moto. Asal Tamiang Layang ditunggu Mutahara di pintu gerbang pos induk. Napi dari Tamiang Layang. Amin ya rabbal alamin. Masya Allah. Sanak live-nya sampai malam lah sanak live-nya. Nah, jadi untuk yang hanyar gabung di live lah, sekadar informasi. Nah, jadi live acara resmi untuk malam hari ini di Ar-Raudhah TV. Ar-Raudhah TV lah, bisa entah subscribe dulu buhan pian, habis itu aktifkan lonceng notifikasinya supaya pian tahu. Jadi Ar-Raudhah TV. Nah, acaranya sesudah salat asar berjamaah, mendengar ceramah Abah Guru Sekumpul, terus membaca Ratibul atas Ratibul Haddad, dilanjutkan lagi salat maghrib berjamaah, habis itu mau pembacaan Maulid Al-Habsyi dan tahlil. Nah, serta doa dan salat isya berjamaah. Nah, itu informasinya. Mang, yang baju oren jangan sampai lepas. Sadang, mana baju oren? Ini kah? Ini kah? Mana baju oren? Lalu kalau sudah ribuan orang kada kelihatan lah, kada pantauan lagi. Inggih. Mana baju oren acil nih ya? Lalu kalau udah nih, inggih. Jakanya ada yang request bagana di sini, Mang, minta nomornya, ulun andakakan, ulun pintakan. Tapi bagana amun nang bajalan orang batarus, kada pahadangan pian orang bajalan sini. Sampainya ke sana, hanyar mangomen, parai. Kalau ai bagana di sini nah, Bang, nang itu, Bang. Nah. Tarela, tarela. Ulun kada sampai sore live-nya, semampunya aja. Andai saja aku ngalihat sepupuku, pasti keluarganya di sini bahagia. Masya Allah, sepupu pian ni kira ada ya lo, cuma kada tahu entah di gang mana, di jalan mana, inggih. Ulangan kepada Bapak Pujiarto dari Nomor WA pian ya. Wah, jangan kan, inggih. Iyalah, kita kadada open, apa, endorse, kadada kita, munnya bakawan, kita bakawanan di YouTube atau mungkin di medsos lainnya bisa. Di Instagram ulun kada tapi aktif jua, TikTok kurang jua, di YouTube ja, Facebook sana kaya, inggih. Facebook insya Allah aktif ulun. Cuman akhir-akhir ini kada anu jua pang. Kayaknya amun kada tahu posko berapa ini. Yang setahu ulun di sini posko anu, posko Sedap, posko Sedap Sekumpul depan. Nah, saya panggil ya, hehe, Isa, Sipa, hanya dua aja yang kupanggil. Oh. Isa, Sifa, Masya Allah. Posko berapa tuh? Posko Sekumpul depan. Sudah. Kada batuturunan. Kada batuturunan. Nah, manga. Nah, infonya kada batuturunan. Nah. Sudah tanaik-naik tuh apa? Muhammad Junaidi dan Muhammad Irfan dari Kapuas. Ah, amang standby nyaman banar dah amang di situ. Hari panas kada. Posko Puji Rahayu. Yang di atas, ih, jaringannya ada sabujur nah, kamera Amang bagus. Nah, makanya kamera Amang tuh bagus. Ih, kamera sidin handak minta foto kah? Tuh nah. Kamera sidin bagus tahu, live kah sidin tadi tuh? Kamera ulun, nah, sabar, sabar. Uma, uma, uma. Anu, tenda hijau di, tahu kita mau lapor. Nah, tahu lah bahasa apa. Iya, karena rumah belum tahu mereka pengen, belum tahu. Nah, tatawa. Kada paham ulun nah. Pakai bahasa apa sidin lah? Uma, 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 uma. Bahasa kayaknya anu pang, kayaknya bakumpai ayo. Dayak kah? Kurang tahu ulun nah. Ada nang paham lah? Bahasa Lampihong. Hah? Daerah mana itu Lampihong? Mang, live-nya sambil jalan-jalan kawa lah. Uyuh sanak ai, berdiri ning ini aja uyuh, apalagi berjalan. Handak ai bujur. Handak banar, cuman madahakan lah ja pian tadi handak berjalan, sambil berjalan kawa lah Mang, kawa. Tapi nah lihati nang kaitu nah, nyaman lah berjalan. Nah, nang kaitu nah, hibak kapala wara barataan. Jangankan berjalan, bahinak gin ngalih. Nah, amun di sini masih kawa haja nah, nah kawa haja sambil berjalan nah. Masih linggar jua. Bisa ih, kayaknya bahasa Kalteng lo, buhan Kapuas. Nah, nang kaitu nah. Suruh jalan-jalan. Di sini kawa berjalan, di sana kaina nah. Dempet, dempet, dempet katanya. Ngalih jua. Keluar masuk untuk mengikuti acara mungkin ziarah ke depan musala Komplek Ar-Raudhah. Jadi tolong Coba pang. Jalan yang itu Iya, silakan, silakan. Tempat duduk maupun untuk berdiri dulu, jangan dulu. Nah, jadi tolong jalannya dibukakan dulu yang ada di dalam Komplek Ar-Raudhah. Yang mau duduk-duduk, silakan dulu numpang di teras atau di yang lain atau apa. Karena waktu salat zuhur ini masih 4 jam. Nah, jam 9 dah. Mang, video Tron tuh apa, apa dang? Jadi masih lebih Mang, video Tron tuh apa infonya? Lebar-lebar. Layar lebar. Nah, masalahnya gini sanak, amun kita live nang kaini, nah bila video live-nya kaini, itu kada direkomendasikan dari pihak reel. Nah, reel video kalau ini kita nonton yang short-short, video short kadang atau reel tuh ada tayang. Nah, makanya banyak yang menonton, entah itu dari Pulau Kalimantan atau dari yang lain. Nah, itu keuntungannya kalau kita live yang kaini. Tapi di sisi lain, nah, apa namanya, kada apa ya lah, kada apa lah, cuma kada beiklan aja bahasanya itu. Nah, iklannya badudi sesudah kita tuntung live kayak itu. Bangadu Pulau Hanaut. Pulau Hanaut. Yang di muka pian yang TV ganal. Oh, itu. Itu ada himbauan-himbauan biasanya itu pang nah. Nah, tuh himbauannya nah, ulun bacakan lah. Parkirlah kendaraan di tempat parkiran resmi yang sudah disediakan para relawan dan jangan sampai lupa. Habis itu kunci dan kembali kendaraan Anda pada saat meninggalkan tempat parkir. Nah, himbauan-himbauannya. Habis itu pulang, jagalah apa nih, jangan pernah memaksakan diri untuk pulang lebih awal selama belum diizinkan relawan yang bertugas di tempat parkir. Nah, jangan handak bulik bededahulu, ih, kecuali uzur ataupun ada darurat atau apa. Kena sangka urang maling. Nah, kecuali ada bukti surat kendaraan, maka kendaraan kada bersurat handak bulik bededahulu, kena han urang balalu ha seujun. Nah, jangan sanak lah. Inggih, menghindari hal apa ya lah, nang menghindari hal-hal. Jadi lagi urang belum tuntung lagi, masih tuntung maulid, belum tahlil sudah kalunyur-kalunyur udah bulikan. Nah, ya. Bujur-bujur.